Yá hoóde ekkán dhoóñr suabor ham ar nobir sunnot. Toi aziya hoóir 10 nombor biyar hotá. E biya zura gatá óileyo tiya foicá notákibor zoriyai lamai di nofarér zerfar maáye zerfare. Al Arafat Foundationor fokkóttun kissú malamal faiyóre zerfare biya di faribó buli hoóiye zerfar maáye. Ar becá-becí kúci óiye. Assalamu alaikum. Añár zerfabare onora malamal gín diyon de, añí bicí bicí kúci óiyi. Añár zerfabare añí bicí cúndor gorí lamai di farir, onorálla dua gorí. Al Arafat Foundationor fokkóttun e samana gín diyóre modot goijjé buli zanaiyé, ar cúdu maáye noó, aró becá-becí kúci óiye zar biya íba nizeyó. Zanaiyé íbar onubútir hotá. Assalamu alaikum, añár nam Nur Hasina. Añáre, añáttu maa bafo ki, maayó nai, bafo nai, nana nani, naniye faillé, onorá malamal gín diyon de, añálla bicí kúci óiyi, onorálla añí dilottú bicí dua gorí. Ar yár fúañre fúañre becá-becí kúci óiye maiyafuar góror dhahór manúic óleyo. Zanaiyé íbar nizor onubútir hotá. Assalamu alaikum warahmatullah. To, donor báiyain dóre beci beci cúkuriya. Ze malamal ín uggwá maiyafuare diyóre Al Arafat Foundation ottún biya dera. To beci beci gorib manúic ar fotibeci. To añára báiyain dóre dahái diye, báiyain dóre bout mehénnot goijjé ar añára mehénnot goríyore. Ar onoráo bicéc mehénnotor harone házsan beci beci cúndor óiye. To Allah onoráre, onorár ei acá moksúdore furon gorouk. Bobiccote yó endilla goríyone aró gorib gonda ókkolor face tákibolla Allah onoráre toufik douk. Cúdu maiyafuar maa ar maiyafua de góror dhahór manúic óleyo noó. Erimma dhoóñr suabor hamor iínor mazé zará zará asé, itaráreyo becá becí cúkuriya zanar Al Arafat Foundationor sodocco óle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggún bála asón. Añára yó Allar rohmote bála así. Yián añárar biya nombor 10, 2025 salor. Sommanito donor báiyain ókkol, onoráre becá becí cúkuriya. Aijja onorár donation loiyóre, onorár sáhaijjo loiyóre añára uggwá gorib maiyafuar biya somponno gorí farir. Toi acá rakí illa gorib manúic, gorib maiyafuain zará asé, zará hocáhetot asé, itaráre onorá, onorár dilottú sáhaijjo loiyóre artik bábe añáráre sáhaijjo gorí aiban. Erimma sóhi foramorco diyóre ar modot goríyore face tákibollá ahóbban zanar ei foundation. Acá gorí onorá añáráre sáhaijjo gorí aiban, sáhaijjor át barai aiban. Cúkuriya onoráre, onorár sohozogitalla. Añára Al Arafat Foundation ottú onoráre becá becí cúkuriya zanai. Assalamu alaikum. Erimma gorib dukí manúicor face añára onorá beggúne ekkuáre miliyóre zodi face tíyai, tóile decót ar honó gorib manúic biya dite hoctho noóibo, e acá biyagor. Al Arafat Foundation, manobotar foundation.